Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja täna räägime sellest, kuidas Microsoft Wordis töölehti printeri sõbralikumaks teha. Mul on siin üks tööleht Gustav Adolfi gümnaasiumi raamatukogu õpikeskuse kohta. Ja esimene asi, mida alati tasuks vaadata, on veeris. See tähendab, kui palju on vasakul, paremal, üleval, all. Nii, võtame siit ülevalt layout, margins ja panen siis narrow. Et sellega me kohe nüüd võidame natukene juurde, sellepärast, et me panime veerised väiksemaks. Teine asi, mida tasub vaadata, on need, et kui suured on reavahed ja lõiguvahed. Et kui ma nüüd panen Ctrl A, valime kõik ära ja lähme siin paragraaf, vaatame, et lõiguvahe paneme 0,0 ja reavahe paneme ka näiteks 1. Nii, ja paneme OK, jällegi läks see väiksemaks, aga sellele ühele paperile ikka veel ei mahu kuigi palju ära. Siis tegelikult on selline asi, et on olemas ka printeri sõbralikud fondid ja näiteks Arial ei ole sugugi printeri sõbralik. Arial on selline fond, mis võtab üsna palju printeri tahma, nii et kasutame näiteks isegi Times New Roman on parem font, siis näiteks Courier, Kalibri, et no, et need võtavad palju vähem tinti. Nii, no ma panen praegu Times New Roman, see tundus nagu selline kõige mõistlikum. Ja siis, kui mul on mingisugused asjad näiteks boldis, siis tasub ka võibolla isegi mõelda, et see asi ei ole boldis, et ma teen ta võibolla siis lihtsalt noh, natukene suuremaks, et panen näiteks siis 18, kui ma tahan kuidagi või 16, kui ma tahan kuidagi esile tõsta. Nii, aga nüüd ma näitan teile ühe nippi veel. Et tegelikult on niimoodi, et kui ma nüüd seda töölehte vaatan, siis ega siin on ikkagi väga palju sellist valget ruumi ja tundub, et tegelikult võiks mahtuda neid töölehti rohkem. Ma teen nüüd sellise asja, et ma muudan selle layoutis tema orientatsiooni, mitte et ta ei ole portree, vaid et ta on landscapeis. Nii. Ja nüüd ma teen sellise asja, et ma kasutan ühte nippi, mida mina hästi palju töölehtede puhul kasutan. Läheme uuesti siia home. Paneme, et on siin vasak joondusega ja ma panen siia juurde tabel insert ja table. Ja kujutame siis ette, et ma tahaksin näiteks, et mul on ühel töölehel, ühel lehel kolm sellist töölehte. Nii, valin siis siit kolm veergu ja kui ma nüüd võtan siis selle teksti, mis mul siin on, nii Ctrl X ja lähme siis siia esimesse veergu, Ctrl V, panime selle siia, siis näete, ta mahtus siia üsna ilusti ära, et see pilt nüüd ei tahtnud hästi mahtuda, aga näiteks selle pildi, noh, see võib olla ka väiksem, et kuna ta peab siin värvima, siis see võib ka olla palju väiksem. Nii, ja teatud asjad, noh, näiteks ma saan ära korjata siin üleliigsed need reavahed ja tegelikult võiks olla niimoodi, et ülesanded ise võiksid olla, siin on mul Times New Roman 14, see on üle mõistuse suur. Et tegelikult, kui ma panen nüüd niimoodi, et see font on ka siin ikkagi 12, on täiesti loetav ja teatud asjad võivad isegi väiksemad olla, siis see on nüüd ka praegu täiesti tehtav. Näete, mul siia jäi lausa all ruumi juurde. Ja paneme ainuke, kus ma näen, et ta peab hakkama otsima sõnastikest, mida need tähendavad, et ma teen siia siis mõned read juurde, et tal mahuks siia kirjutama. Nii, ja nüüd ei ole mul muud teha, kui ma siis valin selle, mis ma olen siia esimesse mahtus ära. Ctrl copy, läheme teise, Ctrl V ja läheme kolmandasse, Ctrl V. Ja nüüd on siis, kui mulle need jooned siin ei meeldi, siis tegelikult tabelil saab jooned ära ka kustutada. Et mina olen kasutanud seda varianti, et kui ma nüüd siit valin selle välja, siis mul on võimalik määrata ära, missugused jooned on näha. No lõikamisjooned võiks näha olla. Siis ma võin näiteks ära kustutada selle, et kõigepealt näiteks panen üldse, et on no border ja siis määrata ainult, et on... Lähen siia lahtrisse ja määran ära, et sellel on ainult parem ja läheme nüüd siia lahtrisse ja et sellel on ka siis näha parem. Et siis mul on need ilusasti need lõikamisservad olemas. Ja näete, saingi ühes sellises suurest töölehes sain kolm väikest.